whaavava. Ai tangi pea ai talinga lana toe wala. Se daddy toe sau. Tangi pea ai talinga lana toe wala. Se daddy toe sau. Mafutana ni elele de fia fia ufai malai o aiga o ile tala lele ia yo aso eleanga etiga umai o Yeshua fole tamam. Amen. Ia fatasi leli mauto. Ia fatasi leli mauto. Natu ne fiafi. Mua na mato fatalofa ma fafelo ayatu. Ilo to paia maloto maman.
Whātalo whātu lo tātou ainga, malanga mai Australia. Le mtanga luenga mare kalesi. Ai mai se foi o le pa ia mawalunga, tupu mai ta mali ma fale o polo, fale tua ma taus. Sao se yo lava I whana. Malole soifua, malole malanga. Te whātalo foi a inga na lua. A inga o le tōwha ia seve soal. Ai mai sei tātou umalava ua whātisia ni nei a fiafu. Se whātalo whāpitoa I ona uso matua whāwhi. Ai mai se o le whanau ia Lisa Matau, ia Joseph Malonitolua, ma Iakopo, ia Mission Tolua, manai a lātou whanau. Ai mai se le paia mawalunga ua whātasi mai le ia fiafi. Whātalofa foi le fionga ia Sister Losa, tamai te sā. Se tasi o ngoma mai ia ale nei a inga ia whapea foi Malia Mase. O tātou whātasi le afiafi nei le sauninga whale a inga tō whā ia sev. Le wala au pa ia le atua ua wala awai ia te ia. Ina ia tuua mea uma ai fo iatu I ate ia I lona malo e whaababa. E leo se tō whāna I nā, po I nei fo I so mātou vai vai. A le pule whai tō tasi lava le atua wā o le finangalo le atua o le mua e le se ua o le tia e le fuatia o le tao. E velo le maninoa e toli le pula e whai le moto. O lana lava lea finangalo whai tō tasi. Lea ua mafuai lea fiafi le nei. Ua tātou o mai se o tātou talo I le atua. Ma tau anau le langi I alo whangia o ia. Maua sono fuanga I le malo e whaabavau. Ai tātou te tō manatu ai fōi I lona soifua. I mele lei uma sa ia whaia tātou te manatu ai o ia. I lana au aunanga, ma lana tautua I le atua. Sei o tātou te tālo. Le atua alo mātou ta mā, ua malo pule lo walofa, malo anga le lei. Whaftai le soifua o lonu nei. Lea ua mātou whatasi ai le nei a fiafu. E momoli la palapa o malo o le vi inga I la wafio. Ona o le soifua o le au ona nei wa e valawi. Le atua lo mātou tamā. Mātou te le musua pe mātou te whape ane, ame ane le atua. Le ai o lau lava lea finangalo, ma o le taunu unga foi lea o le tangata soifu. Mātou te whewai lava I le lalolangi le nei. Ai wa uma na tusi le ata. Wa iailo mātou whasino manga. Ma o lea whasino manga o oe lo mātou tamā. O le ala lea ua mātou whatasi ai. Whatasi le langona o le whātua. Le langona o le whamoemoe ua mausali. O le talitonunga ua mawaa I loa lofa, ma loa anga le lei ia I mātou.
Awawa e wala au seve, a tuu I mātou umalama. E wha au le soifuanga le au nanga ma le tautua. E whai pea ina ia vi ia ai lo suafa le atua. Le ala leo le nei a fiafi ma le mātou wha ala talatatu le atua. O oe ao lo mātou tama o lo mātou malu a papa. O e lava lo e tu mai matangiolo. E whai ma wha moenga o I mātou. A mātou vai wa mātou sulu atu. A mātou langona le popole wa mātou wafe atu. A wawa na o e lava a maia le wha ma whanwhananga. Ma a maia le malosi ia I mātou. Mātou te talo le nei sauninga wa amataini. Ina ia whatasi mailo wanganga ia I mātou umalapa. Ina ia whapena o no mātou whasoa. Le soifuanga o seve au na matau tuai. E whamanatu mai ai pea melelei. Na au na matau tuai I lawa whia. Mātou te talo le atua iori masaole nei whamoe moe. Mau atu I lona si ui ma lona tau nuunga. Ma whapena o na mātou whai uai le nei mawhtanga. I lo lava alofa o e lo mātou atu. O le mātou te talo lea, mātou te talo ma o le atuai. E ala atu I a Jesu Keliso. O lau pele o le alofa lavai. E whaavavau lava. Amen. Le a tatou. Vivi atu I le tua I sona vi inga a maea. Ia ona a mata lea o a tatou mori mau. Ma le anganga whaloa.
tai foi nai ainga whatoa tamu mai. Ia malolo tō valvale lofa ma le angale lei i le tamahi a seve. O le avanoa le lei le awa a tātou iai mo a tātou mōli mau. Ia e tuatu lava le avanoa o aia fia saunoa. Fia whaifau se tala winga le mawhitanga ma le tōwhai a seve. Ia o le avanoa le lei mo o tau. Salos taimi ia o na tuatu le whanau. Ia mo se lato mōli mau. Ia ma le nganga whaaloa. Ya lewa maltina ya salai ya wa fo sana mo mau mala nga falwal mo wona mori faftai la wo fiona patele ai o se fa yestala le de sula ya mo ona o fa sulo ila fiola wo fiona le staulanga fa sulo fo i disio au de susu sunga i fa fia ngai e kale sia ta itas fa sulo wa tu fo i pa ia mal mano ta so ainga o le mai ta wa i le ia tanga ta ese o ia ile fo tanga ta samua o tanga ta uma mai australia le utu mai le malu le ia vi ia i lava le ali fa ftailo to ko lo fa mato wa le ia se yo da ale sa fa i lo atu fo i la lo tanga ta le na o to si da fia o mali te fine le sua tu dunga i yo tu fine le li lo kama le wan seve a ko nga ko ma o malava ia seve malo tanga ia ina le te o tau mase sesi o le olanga o seve o na ma tu so alfa tu fe mai sa ma un ron tinai ngo ya mingi a lo ta ma lo tina o lo ta ma e ngo ya vitale o lo tinai ngo ya musu o musu la o lona tuangani le tanga ia so alo fa so fa na wa save o lona winga la o lo tuanga ni moni ala tanga sale o to mai du mai i ile ma so ta inga ma save o ma ua va la lasta tere ma tanga ma save o no save ma lo tanga tau si ma ue o ma to grandparents na ma fa na o mai to o na ma to mingi fa to o lo ta ma mi ia vitale ma musu ai le tau sia ma o mama tu tau si ma o ma grandparents so ina le ngo aso alo polo ma lo ma tu le ngo ya la mo ia pe o le ala na o le va la lasta na ma o le mama ftanga ma se o tuangani o tanga tane o seve ele tanga ta fai ngo fie le mama ftanga ia atonu o tau si la fia le va o tuangani ma tu fine fa pena lava a o la ver kai mi ang yen makangi ma ko yang yan makangi a o fot kai mi ma ko so ya le vas ko e so ya le vasa i le vale o ma ko ngangi ai a o nga male le oka o le kisi o le fusi o le kisi o le po o le ama le akala ngai kanga fai mai ya kia a le lo fa ya le fai nga o ma pe ke le fai o kala lo ko ngangi a lo wa lo fai le fai nga mai pe si fai o kala ngo i lo ko ngangi ai le ma fai e o fa akasi la vale lo de ita ma le lo fa seve la kala le fai lo fa nga e ka e fai a milinga le ika ma le alofa e mili ale ika ma le alofa e peva le ika a le alofa le uma le la wa ia son ye le la wa e me kinga o ma le o sawa e se fai ka o ke sauri fa o se fa nga o ngolea e ia fo ia ma ko fanga sa ko le weekend a sa nge ia an ka wa kulo wa e sola ia le o sa ai se ame o e alua o la ka nga bi le ko ia kia o sa lai
o lea le a o wanu i Samoa o whawhenga nga e alunga oe kaumpo ua marau whanga o ke pole o le kama o makua maa losi ale kama whaku i e maa losi le kama ele kai wha i kia suka lo suka nga e ngo pole aku i aki oe ai sau le kani e le ai o la o manguia ia o malinga ai o ngei koe vida koe au ka e au sa o whamai sis ma ai oe o leo la ama ko e umala le fa unga o lisa o ka mai o se o fanga ma ko fo i mai loa a ia lo fo ke fo i mai lo vidia ke luo mai o le weekend ma ko ngu mai la songa fu a le weekend ke un ka nga luenga seve o le ala o ka nga fa ko le le o la o mo fa ka ai ka ngu mai e vidi mai ma ke wa ke un ka nga luenga a wange la la o me lo fa ya kia o le gia o e pelo le wa e an o ile ke un ka lo fa ya sala o ke un ka nga o ke la ke un ka nga luenga e la so le ke un ka nga luenga ka lo fa ya sala ia o nga luenga le ku ia ki oe o ke le ai sala pekelo ia o nga luenga le ku le le o seve ia ki oe ia ma wi ke le umis fam kalanga nanga o bela fo fala ma bolesi o va de bela bolesi be o va kingi ka lo fai ma ko ka lo fai nga i uso nga i ka mama i ki nga mai Australia fa fe kai ko wa lo fa kai wasa le wo va ya ku e sawa suru me ke longa le sawa fa unga le ko mo mai o le li le wan fa fe kai ke le lava ya ki o mala ka mama ki nga o ma le wa a fia mai fa kai la fai fa kai i le fa ku ko mai i support le aso ngai ka mai ki o le wa alu la koma le wa le se ka ma le se ki nga ya o ko ka ma ye ma ki nga ye lisa ia lisa masau le langa venga ia le fangia le ko nge ia uri masau fa mo o lisa ma tau ia le o ko vai mai ka lo fenga yu ko ngi le ngofo mai ku ia pengi soal ia ko malia nga ka ko ai fai ka ko ai nga ile ia so i fu ma ia mangvia kai mo mono o whaatulou le fio la ufionga le ustaulanga ma wola le ilua. Whaatulou fo i le maota whasau nei. Ngā o le mawalunga fo i o ainga na lua. Ngā ua fo i mai masani. O mawhai le tātou mori mawina le afiafi whaale ainga o le uso o le tamā, talainga ia seve so alo. E o lai na motu le pāua, si le fialo mātou tula iat. Lo ngō so alo lua i paulo. O le mātou ainga le whatu au mātou nele mo le mau. Lo na winga. Ia, o le whai avai le ainga lea. A mata le, se mori mau le, maftanga ma le lila o seve. Kasi iwa waluono na whapaiai ia seve ma le alo le ilua kilemete o Malia, mo loto si la fia. O le tuangane whaife au lea o le tina ia Malia sa pale whengai ma le whatalinga ia seve. Whapaianga o seve ma Malia sa malanga tuai le tua ao le fionga ia patele. Au malosi toina o soi fofoi. Kalala malesi vaenga pui fatu. A solo i fai ma kele meke ia malesi vaenga pui o le mātou ainga sa pokula pai. E anga waue, tau tamalea, vai anele, kamu whasau le langi. O inana mafuta mai ai mauloa le taringa ia seve. Au ia taingi, ia e lei pale le suafa. Sa fatamo ia i tulou lava. Ma kou sa whaia whiau ngā luenga kamo e whaingo whiau po iale. E ka le si afto a fōfoi, an kilifi, nā vai teimu selo le si le pia e tamama tua nei. I le sawai o le maftanga ma le uso ia seve. Ia ana mori mauri tina o le ainga e le
Le whaingofia le ka ngaka. Au se tangata fo isa maua ai se whaasiringa mālosi le mawhau i le ngata fo i le tua lalo whaaramatai whaarakaure le ai tono le mawhtanga whaarmatanga luenga. Ia, alua i mawhtanga mafuta fo i malawhai leo whaaptai na whai wape fo i ngasa ma le lava lore nai tō le tātou ainga mananga mau mai. Sa mātou whiangai mai le salo wala kalaka le kolsu ka usanga na whai pe sa oa. Ova fo i kolsu ka usanga o kako mafuka. Ai ole pumoni a na e whaafunga fo i le tō tele o le sa mātou pāri whiangai. O ia lea sa ia na taua veina le tō o whi ngao. Tono le katoliko. Malama le leinu tanga ruenga mai singi. La tau ia sa pāri whiangai. Taua veina mai o le langa mai o le whakatoliko i tono o Sini Australia. Sawai le mafutanga. Ya. Ele tu mau pea. Ele taimi a ua fo le tua o le fia lista ngata lotu. Ya wasui le ka le se ai. Ai a o ina mato nuti mea fatasi whanutanga ruenga. Ya la si le fia ngasa me le vai. O le ala le fuwa i o mato tua. Whafsanga i me whaia tanga ruenga. Kasi lava. Ya alo tangata lea sa wha moi e le telo mea. Alo foi si le fia le fionga ia patele Paulino le pare fianga iai. Fionga ia patale pale. To tele fai fe au. Sa tau tua vai e tama lea. Ona ia. E le fai ngofie. Leango o malia o le sa la tu fianga i. Le fio atu patele o le. Tangata e masangi le ka le sia tau tua. Manatu le fia pitalo fai a te o le usu. Sa e mo ina ia. Tali fo i umatu le wha le whanau. Ia fo i atu i Australia o na whai fo i leo fuanga. Lea ua le tini tau nuu le wha moe. Ui au lea. Ia, tātou te lafo pēr leo penga ma tātou sāwa vali i luma. Ta oto lava i nei, ta oto le fina ngalo le atua e whai to tas. Ia alo whangia uso. Wā fo i ni whale tonu sa tātou mafutai. Ya, o ai fo inisi sa fao le tai o la tu ngalo mafutanga ma le uso nei. Ai ia le sa o le uso nei. Malanga mai ai le lu e mapu ai tinga. Ya, manuia lo malang seve. Tato felo ai le lang. Ya, manuia le dia fia, fa tai lo fionga patel. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. Ua whaalia fo i le vani manimu. Ngā luenga mamana o na au. Lo wa ngā ngai. Ia whaamanu atu ia Ieova. O mea o mafo i o te tonu ia te au. Ia whaamanu atu i luna suafu pa ia. Le atua. Ua whawhetai. A wā o lau fio lava. Sa whai mangalu sufiate li fō launga nei. Ua taute ia e whaiva o lau whanau. A ua sa e fō lau whaatasi mai mātou. Ua malie o. Ua malie pule. Malie le loto. O lau pule lea le tua. O te moa e whaapelua i atu le. Sunga le taitai le fionga ia patele, sui sunga e whawhiangainga, whaltua, sunga fo ia o mau lātou whaltua, tupu matamālii, le pa ia o ai ngalua. Wō mamai, ma e masani, ui lātou fo i wau vasa mamau mai, te ia o lava i whanau laiti. Nunu atuia i o tō mamalu mautou pa ia. O la leo o Yesu tala leo ona. E wau tū lai. I le ava mat whaaloalo. O te fia whaasoa.
Sina mo le mau pui pu. Le ma o mafutanga. Me seve. O seve. Ta whana o ia le aso sifuru tasi December. Le a whea iwe se la ona sifuru. Wa ona sifuru whaina i ona tausa. Sa mato ola umalawa i sa maunga. O seve o le lona lua o le mato whanau. E to o sifuru. E fitu tama a tolu teine. O te lona lima i le mato whanau. Ua foi o le unu matua o teine. Tau sangai luafe lua sifuru. Na wala awaile le atua isi o matu tama. Tau sangai luafe lua sifuru mawha. Ia iulai tau sanga na te mawai atu nei. Na wala awai foi le atua isi tasi o uso ia rosa. O ia foi o se tangata mua mua o le matu whanau. Ua wala awina o le li. Au lea. Mutu e wala au foi le li i li tungani i aseve. I le ono sifu whaina i ona tausanga. E tolu ni upu o te fia whamatalai nai. Le soifua au auna o seve. Ua mua le ainga. O seve o se tangata osi ainga. E whai ainga le lei. E tausi ainga le lei. E wha mau popo ainga. O se tangata e le lei i le fatu ainga. O se tangata na te whatupu le file mu i te tonu o ainga. Ma o se tangata tautua ainga. O lana tautua le nuu, e kalestia, e tutusa lava malana tautua wha le ainga. Lona lua, loto mawalalo. O seve, o le so o umaleo le matau tama. E maua uma e seve, o na fōringa, o na winga, ma le loto mawalalo. Le ava whatawhata, e whata puia ma tangata. O le tangata e tamau ainga, i le tō wha, ma le upenga whetalai. These are Steve's qualities. These are his specialties. Tā lofa, ua mau au penga e le taua. O le taua. Lona tolu o upu o te whamatalai, le sufua au ono o seve o le alofa. O seve e alofa i so o se tasi. E o lava i te maiti, e le whailonga ina i seve. I le whailonga ina i seve langa pāanga. Tu tusa o matangata e o ai te maiti. Tumu le alofa le ainga. O na uso mo tu whawhine. Po le a le anga ma maase inga. I le wafa le uso. E mau lava lana o nsa. O seve o le file mu lava lona loto. E pele ya seve. Siana whanau. O latu taito o lua. Ma whanau ana whanau. O le alofa fo i lea o seve. Ua nau wai. E mua i Samoa. Sa vai se i mafuta masiona tina. No so sa wai lea tili mai le whauwina o sia le whanau. Ai panga lea. Le ua le tau lau. Le wha o toi o se anga. Wha nuina le wha o sia le whanau. A lea ua e sola. Te lea ni mea o te fia. Wha soa ai i le o langa o seve. Te leo ni mea mana naia. Te leo na ngā luenga whai.
ai e pole foi ona e lo fatu ua le la le fala ai fia usu atu lo pesi le mati fa ma vai ma si tu God be with you till we meet again. His conscience come upon you. With his sheep securely followed you. God be with you till we meet again, till we meet again, till we meet again, till we meet that Jesus meet, till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Give those men of floating on you, smited friendly when before you. God be with you till we meet again, till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. Io facciassi per Gesù, Seve, the day you took your last breath is the day my world lost its light. You were the pupil of my eye, my protector, my comforter, my heart. You may never walk by my side again, but I will always keep you in my heart. I love you, brother. Manguia lang malanga. So,
Momoa no au whaatulou pa i o le malu nei. Le fio ngai a patele. Tēnā le pa ia la silasi o tātou. Whatasi le nea fiafi e mori mawina to sauninga o le talai ngai a seve. E la tuoi le fionga le taitai fono. A inga la menoa la whai te vanga. Pa pēr le sunga le prestene. Maulu lau atofi. E ngā tai leo le matanga ruenga o lo au na matau tuai le. Fitarai ngai a seve, sa mo poto, tupu mai e. Tamama tina mātutua e le ngata fo ilea. O ai ngalua, whaasirisiri le whawhailoa i le whanau lo tu whanau. Ia lisa ma polo ma ia kopo whapere sunga le awao, mana ia lātou whanau. Tō whina ia sālai, talinga ia so alo. Mālor se fua manuia, tātou whailoa i le nea fiafi, whale ainga. Aurou tūla iatu, o te whaise tala pupuu, mo se mawhtanga a o soifua le talinga ia seve, ia o so alo muri anga tele mateo ia matau te mai uma le nuu leo sa maunga se vai o seve ia o te le whaonga ina lea upu whapeo le kasen po le tausonga le anga le iso no so tanga o seve a pei o seu somboni. No o tau nui Australia le tasi vai vatolu. Le lola seve o tau nui. Aratu losa ili au. Mai le tasi vai vatolu e o mai na wala au le tua i asive. Kene ilo apo ua o ye se mea ua ngai puali mawhakanga mari ngai yusu. Upu mongi alea sida fia mako a inga ma kele vevesia inga o le o langa ngai. Ai o kele i loa po o iai se kaimi. E alu seve wha au se sipiko, ai kia ai se sipiko. Mā ko ngongo fwai au skadia. Ki nganga whaalo ngaku seve po o ai lei. I le e fo iai savadi. La koe asi mā ko po whapei. Mā ko a inga uma. Pangalea. O ka penga maringa i whamoe moe mo Samoa. Nara koe ako kala ngua le umama kwa o ngā pesi. My brother. Ela wat fakali fe. Ela umu mo Samoa. Fakala mera nga velu. Mai lela wat. Ko keo. Alela walu e maua uma i au pai a Samoa. Ngau saure fai se umu fakali kulo ale malu. Kalu e mai umai au pai a Samoa ngale fai. Fai do se umu fakali mai e oko. Fak seve. Wale o kai kusaro malus. Pupole foi ngā meo le kau keo umai Samoa. Me leo ke fakali mai oko. Keo ka whaalongo mai. O ese ale kongu ngā whai mare mele o sau whai. Ia. Oro kula ia kurea fiafini. Mā kalakala ngoi lisi asu.
A wai sa mua li sama tau di la ka penganga o la fa moe moe i le a onga i mua mua. E koi kiki a wiki e no sau piki a kuma ka fau. O fai akuro. Seve. E sea e pia ke ma. Kala lea seve ng fai. Se wo o misi a se a fanga. O fai ale ko ke ngofa mai ako pumalang fanga. Se yoi. Fango yako pole mo ki yai. Ai fire muo ka mai ka lo fanga lo voi samo. Se lo lava vale yo lo fanga unga benga ke mi se ka mai. Over au ke pole ko ki o mai lo fanga. Uma nga va yaso. Kal ngoa seve lang fanga. Kal ngoa seve misi lang fanga. So kids Lisa Polo Akopo. Ole fakuolo ko kama. He loves you guys so much and your children. Le walu seve, walu malia, mako o kokama. We will be here for you guys. Even though your dad's gone, he's still around. But whaia mo se, mea mātou te whaia mo o kou, o ngā wā. Bala au lea kua lo kou kama. Tau kou makanga ruenga le. Ki ngā maka māmai. Kia lo whakere mo o kou. Ngā kai whiri lea makanga ruenga ua. Si ima mai. O ngō ngā ruenga lelei o lo kukama. O fua i o ngā ruenga lelei. E wō mai lau ko ainga, me Australia. Mori mawinga la so lo kukama. Tanga ka isfa makalanga ni e whiawhi. Mui kele lau fionga pākele. Whawhikai mo lea vangoa. Mui sa mo pokopoko. Seve. Mui lau malanga. Ka kou whailoa ai lea, o ka le lange se aso. Pāso i fua seve. Ia, e mua na o whatulo le whiunga ia pātele. E whatalo whatuli pa ia ma le malu lasi o tatu whatasi nei a whiawhi i sauninga o le tuangane ia sewe. Ai o lau tūlai. O sewe e le lei tele la mawhtanga matamau le ainga. Wa le au mai i le yontoi sauninga. Ona o e mai fo ia. O le mawtanga a sewe ma misa au kuso. Na mata mai o laiti i alisa ma polo ma Iakopo. Na ma baila ia ono ese fo i tu o iai. Lua a fesfulu iwa. Toi wha awau mawtanga lea. Ina ua wha awau. O ka se mānai o le la mawtanga. Aso uma o ngā luenga lea kopo e whai. E momoli mai le matau whali. Na sau le whai e iala. Whali tala. Whai atu le tala, whai atu le tala. Ai o lau tala e whai tamalia. E, ua mali liu toa ma waia o penga o taua. O le toa le ekalesia katoliko. A o ngā lue mai i le ekalesia. O le toa le tu la esos me whai le ekalesia. E o le leila na nganu, le lei fo ilana, whātus pa ia. Ina ua longa tu ele whanau, o seve lawa ele whana mai, a o saoni mai. A wili te maole a inga. A o te rei sau, ma tu tau iei.
O lau kamala oi o le whanmai. Malingi loi mata. Ono le mafutanga mawhana. Ona na upu ia tia. A e tau nuu i Samoa. Alu sa oewa ai sewe. Tau nuu mai la sona fua. La sona fua le na. O whailo ia uso. O sa unu ki alu eva ai ia sewe. Kau ngui o le ile balu le afiafi. Whaingata le vai atu. Le tangata malosi. E tau le kalesia. I mea whai. Le hanga nuu so se mea lava. A wata oto mai whapea. Ina ua maua le tala. O matou o le whale. Ai maua le tala, maua atu le tala. Ia. Wai uan ngā luenga. O ilo na taimi. Whaatali sa taimi e ma te sahauni ma lau whanau sa whai o ai whaatali noa ta maa. Malingi mai loi mata. Ona o le lama whatanga o maha whanau. E ui ana i ai whese se inga le telo taimi. Pe ai loi tangata ua sau sebe le mato whale. Ai le vai ai ta maa. E ta lia lava lana ua pele i taimi uma. Ia o le awala le wala i sau lava. E moli mai o na alo whaanga. Tangi mai ala. Tangi mai o Australia o lo fia awai mai. Ai pangalea. Seve. Sau ina alu. O alofa mai ia misa au kuso. Manu. O le tau kengi lama le whai la lor whaltawa le yasa uma whai eito e banga. Alu ina nui ala o malanga. Ia, whaftai lava mo lewa noa. Tai lawa fionga. A tele ai mai sere. Maru. Au ki rata. E mua ngau sau le vai pe o le whaiwai malai. O wia le ala lenga wia e makau kia i langa mai moanga kulou. Ke wha kulou le fio o le osikaulanga le fionga i apakele mawola le ilua. Pa pia foi o whakalo whakul pa ia maulunga o le ngei mafukanga. Bayanga e leo sunga fongo o le kalainga i aseme. Mangaku ai o ke lei pa ia, so po ia le panga i folanga ia o ngo fa kulo wa le langi lea. Lo wa le langi ma le langi kulo. Kulo wa langi a fingao. O le malai fongo e a fioi sa o e fa. E a fioi la inga sa o malau. Le wa usuia le fongo le kalenga a la veo le li o le ku. E a ki pongiu ma le fa sa un mamalu le fa sapo. Molangia foi lo lokava o kua o fingao. E a fioi sa o e wha ma langi sa peska. A lo fa lele o suia le fongo le kalenga ia soalo. Ma malu le fa o sa maunga. E molangia foi fui faku. Malai o lo o a fioi le lua mo ngalo e kolima. Suai sa la koa malu o malia koa. Mo suia le fongo o wa le ma malu la ko lo kuilangi mga mula uru. Malu ia ke o sa pa kula fai. Mangaku o pa ia o le usunga fongo o kalenga ia seve. Sa iei le anganga ma le whaaloalo e le whaia se mako mo le mau. E le iei foi se kare kumunga o le awai sa mo ngai kai mingei. Ai nga ua maua le kala whaabau. Bo kau mawhai lawa e sui lawa ngoa inga ia maua mai. Koe sa nginga o le kalenga ia seve pa o le uso ngei. Nga o singa kala oko o le soifuanga o seve i le ngā luenga pa kaukua le kale sia pe o ngafonga fo le kalenga ia soalo. Kele kausanga nga mako ngā lue mai ai ma le kalenga ia seve o le fionga ia ngasa. Asa mai le ngā luenga mai lawa le kaimio.
poko a maka mai e kalesia Samoa i Auskaria. Pape ngā ngā kau ave mai e kau kua alfakalenga ia seve ma le kau si amalia. Ma wa ave la kau alumanga o le soifuanga. Ia ua ngase le usongei. Ua whai malanga fo le kau si amalia. Ia o lo whapea lava o ngā kau kua pea le uso. O seve malonga soifuanga i le mako ngalua. I le ise ko oe e fo ia seve. A oro i upu whai. O ai a le ko e ku mai e le fo ia seve. Mai karikongu a fo i seve o i a e ku ko i me uma o longa ngā soifuanga. Fi ngau malo ai le lei fo i le whau kukanga. Ta alofa mongi a le whaasuanga. A we ua mali liu koa ua mau wai au pengo le kaua. Ka alofa ua malanga le uso. A olo o whaolioli le whaunga o le sunga le ki a kongo i a tau ma le wharikoe alisa au wā le la kofi ki a kongo. Ki kare kongo o lewa nga munumuri au loa te ka penganga alu kalenga ya seve i le aso si anga whangau. Awa ku ua nga o ia le aenga ua malangar ki nga o ia le asa i ele kare kongo nga o le a aua i ngei aso ka ua. Ia pangalea mo wha i langi le kuri ngasi. Pele mako ke whapeaku o lau a malo wanganga pia seve. Walawa unga ruenga sa e kaukua i le kalesia o lou sao nga i le ali. A wala u whainga malanga i le langi. Karikongu kalia oe ka kori i whaola i le ngofuanga o sao ngia mo i kako uma. Au eke wapole wa umala wasinga o le whaunga o le fionga riki a kongo whaolioli malunga wharekua. Ia fuae whai mai li paia i ainga ngarua mako au whakasi me uma. Mai mako ke ngaru rua whakasi. Le mawhaiunga mako solmuri. E mako ki kau kuainga pia la ngaruenga mo mako ngaru. Manguia lau malanga seve kafi mala le whainga malanga. Alo whangia le kua. Ia iai langa mawhanga whanganga i le wharikoe alisa. Malingofo alo e meise o ainga. O e olo o kapua i mamao mai ma whanongolongo mamao. A wā le usu ngā whongo alo kalenga seve. Seve, momoli ke le mai alo whaanga o le fionga i apa ke le whileki. Upua le kungu ele ngalo kainga i akua. Ele ngalo lau ngā ruenga mo kāku kaimi. Ai sa uia o ele uso ngā alu marau fia. Ala mako ngalu rue pea ele wha ngalo oi o mako loko. Uia lau fionga pakele. Ya, wā le wha kaukainga o le kāku whamoe moe. Ya meisio sa moa poko whapkai mo le mako wa pungoa. E le lei a le atua. E taimi uma. Whawhitai tele lo wawanoa le nei tūla. Moli le vi inga man whawhitai le atua. O na olo nā lofa. E ui ino wa tātou wheilo ai. Ma seve i se awala ai whapene. Ai tātou te le whanoa no ai. O lo soifua le atua. O ia foi. Wa tu matamanga me uma i tātou. Mai o ia i eilana wala au ia i tātou taito tasi. I le aso ma le taimi. Tātou te le whanoa noa a ia vi ia le ali. Whātulo i lau e fionga pātele. Tai o le sauninga. Iau pa ia fo i Samoa o le a o le au talaina. Ina ne iau pa i lava a e sesele au auna. Ia o na avea le maulape o le nei tangi nei titi i la tātou mawhitanga i le awhiawhi nei. Ai whawhitai mō lo ua manoa. O le a le tō mau ina se tala e winga i la mātou mawhitanga. Ma au te tua tu foi wa sila fia lava e
uso matuangane mai Australia lo nei tangata whatawa. Ia o au, o Fialongo, o Lautoalua, o Lele Awa, o Sala, Simi. O i maua, o se mafutanga na osi e i mātou a avea i maua o se uso, se tua whawhine, o se tua ngane, i a seve mamalia. O la mātou mafutanga na amata mai titonu o lotu. O se mafutanga wāwāla lata. Talua i nei i ale whaipaiponga asia o tama matua. Na o mātou tala noa i fo i wai whaapea mākou. E o si o mākou a inga. A whaapea ile ka la seve i a māua. Salama longo. O le kākou mafukanga whale a inga. E o i le ot. Wa koe kau manga ku pole amenga fai e seve le aka. La se yo pa i kiki lava i langa ngaluenga. O nga o le ngaluenga nga mafuai o nga mako mafuka. Mau ke o i kongu le kalesia sa peleskenge ai ia le ai ma ke o koe le i peleskenge seve le kaimilea. O le kausanga kasi lea feiva se lau iwa sumale iwa nga maulu fale ai kongo le au loko a Peakhurst. O le au loko lea sa amaka mai Riverwood. Ma ke wako iai seve. Kasi lo ma kausanga. Ai kula i mai seve o se pele sikenge i kongo le mako au loko. O le kausanga foi le nga mangumalo ai seve i le kofi kai fongo. O ngai kele ala kou sa foi. Sa kau vai lea kofi ngā kai mile kumu le mkanga luenga. Ia sa iai foi o ke le afionga ia a inga. O ila kou ngei. O koa ia o le makanga luenga. Ma kau a maka mai isingi Australia. A umaleisi ia o ngā so lea Malaysia ai kula i mai lava o ila kou o ngikoa. E kau a vea ngā luenga. O seve, o ia lea o se kangaka ngā piko i silinga ke leo ngā kausanga. Sa vea i o ia makai kai fongo. O ke mga kua le World Youth, lua afe, o le kaimile o lo o iai seve. Sa whai ngā kālem ka ngā luenga i ngā kaimi. Ai pei kai. I longa le lei o le whakau kainga o le makanga luenga. O ia o se kangaka sa kū mai le foe. O le lei o langa kaukala ma le vā makangaka. O ia o se kangaka e le whaai kū au. O ke ka ua kua o ngā le mea mongi le mea le ngā ua. Le anga ia ka le sia i ngai kaini. O le whaai kū au, wha kengi. Ai kalu mai ngā mafuka li ngai kangaka. E se le maanga ia o le raninga o le mafukanga sa moa i kukongu o singi Australia. Ma o ia fo'i o se kangaka. Piko i sili ke lelonga sao i kukongu o le community sa moa i Sydney. E le ngaka langa ko wha i le anga nuu. Ai whape fo'i i kukongu le loko. Ma vaenga uma i sa ngoa i aile ngai kangaka. O ke le selu. Ai o le mea mongi ngā kuku. E moli mawinga e o kou uma. Ai mai se fo'i uso makuangangi mai Australia. O ke whaafikai ai le ngai kangaka i langa sao i kele. E le ngaka i makai. Ai o fo'i le kupulanga kalavou. Kupulanga kalavou ua popoko le koa kele. Ia o leo lo i a inga fisoso ang yaku whaapea fo'i ko whaungasa. O i la kou ia ngā wheka ngā lako a o le kupulanga kalavou i kukongo singi. Ia o se mea maanga ia lea i lau whaasoa ma lau wa ai. O ngai o fo i lau wau whaangau. Pe i o le kangaka linge i sa fisosoangi. Whaakai seve i lau sao ma kupulanga. Se i au kalangoa i kukongo le mako o mafukanga. O a o se kua whawhinge i a seve. E mau kouke whaasoa. Malonga kausi sa iai o Maria. Ia o maa ua lea ma Maria ma kua wawa la laka pei maa ua o se auso. E pei fo i seve o se kuangange ia kia. A maa kou kalangoa, maa kou ke kalangoa. O
o langa whāngau lava. O ki kalangoa ko fo i mā ua le mā ua whāngau, kalangoa mai fo i langa whāngau. Ai le ngaka i lea, o whāngau alonga a inga. E au iai longa alofa ma longa anga lei malanga whaasoa. E esele manga ia upu e kau kalai seve ia ke oe i se kaimi o so mafakianga. A o mafakia foi au ke wala au ia seve maria. E ku mai le upu ma le kala e o kia e ke whaalongo i lo faku e ke fia fia ma o ke moli mawinga le ngei kangaka. Lea usang ngoa a inga. Ilonga ka mai, malonga ko mai sa whakaukai ai mea uma. Ko kongu fo i longa a inga. Ia o ke ka ua. O au sa whai lava ma kua whinge mongi lava ngei ka ngaka whaapela o kua lua. Ma ke malama lama le lei i mea ku kupu mai longa a inga. A wai whaasoa mai ia maua, ia whaapea fo i ia sia o uso, le fionga ia konga mā koe ua maliu. Maria mako ki kalangoa. E lau ai Maria fo isi kaimi. Whai ka kala. E alu sau malea kala. Alu sau malea kala. Inga ua alu ngei Maria. Ai ua whai le mea lea e seve ia ki ha. Ma ke kalangoa. Aso uma. A vili mai seve lai whai lau mea ai ia. Onga u whakali lea se ilonga e vela la u mea ai kulo. Ia onga u whapea ku leo vili leo. Lei se mea e vili mai ya. Oi ka lofa o el masiofo sala. Ia lea ia lea se mea o vili a kwai. O vili a kwa ka kalangoa. Ia ama kalangoa. E ti peitanga i mea le malo. Ma ke kalangoa i mea le malo. E kele o mea o ke lei loa. Ai o ke longa ia seve nga whapea mai leo. O a whai mai la songa maha ku whai aku so mga. Ia nga makala ngolea masalo i whaalongo umalanga whanga wala he whai a maha. Ia o nga whai mai leo lang kala iake o whai aku lea seve. Ma i maua pe anga whaapea la e kofi mai ka ua ele malo se i ka o aku he whai le malo la ua leanga mai. Ia o nga makali e lea. Kaimi o lea o inga sau. O langa kala lea nga wala awa ki a maua. Wha mali e lo ko lua. Seve o le a o le alu i le wha unga o ka maiki. Ai o lea le a laku i a longo i a se kasi o le mawhangau e le kaungu. Ai mali e o e le uso. O le a o le alu o ki whainga luenga. Ia o nga whaapea lea o kala seve. Le ai se me ke pole ai. Ma ke fo i mai. Ia o nga kako koe wheiloa i lea. Ai whaafikai o ngai alu aku i a lau whale kua. O le asolingei. Le asolingei nga whai mai ai seve ia kia. Longo ke alaku a whea. O kau iei o au e sau le solunu. Sau le wawea o le skofi. O nga whaapea mai le ia kia. Ia o le ai misi. Le ai misi le paumu. O whaaku ea. Whamai o ke alu i sa vai. O le aso kolu le aso ngafua. O ke aluange ai ma le umu. Tulou. Ke aluanga i male male pua. Ia mangi a penga ka ua le usu. E whaakali mai o kopu. E ango whai aku lea. Ia a lea lau ke muli aku no. Ingo ke alaku o umale Whamai ia se imaki ai fo ilau kua ia. Lea lau o lea se kolu. Ua le umu le pua. A lea la ua kako i ngei whakasi. Onga o lea li i lea. Seve. Ia. Ai o le a o. Le ai sesi o ke kalangoa i ai. A makalangoa peila o le sifafingi. E whai a makala. E ngofo lava ma whai mai e kia au e ke whapenga i a sala. E ke iloa o sala e sau mai, sau whalupenga o le au waa mo. E maua mai eilo manguia. Ia a whai ako oi o sau fuafuanga ngali se o ke manguia mai le akua o ke le manguia se le au waa. O kalanga e aka mai sevel telefone. O le a o misi. O le a o misi le ngei ka ngaka o seve. Mea umai lang whangau.
langa whāngau, e whaasoa mai ia kia. Ai o ke kau aku o kou le whāngau, o le whaku o le kou ka mā o kou. Ai, o ke kau aku ia o kou le whāngau, e le e oki sewe, e oki longa kingo. Ai o ngā winga o le a ola pea. Pea hawhai kou ke whaau o winga langa ngā luenga ngā whai. O le alofa, o le wha maua lalo. E le wha maua lunga, e le wha aiku au. Ia o kou whea la whangi. O kei loa ngā o maali anga mawai mai ia ki hao ia o kou. Ai o kei loa o le loko fo i leo le kou ka maa. O lea o kei i. E ei se mea ka kou ke mafuka pea. O oe fo i o le whangau ia kia. O kou fo i o le whangau ia kia. Ia, o le kala lea mo o kou. E le mawhai o ngā mawai sewe mo o ngā winga. Ai mai sila o kou ki ngā loko maua lalo. Pe a o kou whaia ma o kou whaolaola pea. I le ngei o langa. Ia manguia lau malanga sewe. Alofa ke le mai lava si o uso. Sala sim. O si au whangau. Ia Tui, Edwin, Felix, ma le whangau. Ia Tautua mamia. Ia whapea fo isi au tama o Felice. Ia manguia lau malanga, mawaso no whaanga mau i le langi. Ia o lua whaatasi malau paanga. E ke maasangi lava o ngā e mo ma e kala ai ia maua ia se uma. Maalia. Mo moli e lo whaanga, mo ia mau kako a inga o mua. Ia, mawase lo wha kasinga ma le akua. I le ola e whawawa. Ia soifua ma ia manuia. Kei koutou. Saloi leo toi tele stato time. Whasalonga tātou mol mau. Ia ola wawai fo isi na pesi. Ia ola soaila mal mol mau al tamaya sala, telo. Ia ma whasolo maile spito le i o le tātou mauta nei. Ia ma le nganga whaaloalo whaatai.
fata ia sina i ona fata ula wale fionga le o se taulanga fionga ia patele ma wola le lua se lupe fa lele taulanga so i foi ia fionga mala le fanga le ngata le pule anga wa Samoa pia fata lo foi a inga lua le o tonu le wa ma mai a ona papai fa ti a uru panga le pa ia ma malu a inga lua se tasi to o ma vai atu ma to fata lo foi i pule anga Wollongong maranga mai sini Australia fiolo fionga te fono no fa to fa pele pai man malu aingo le tua mai Wollongong pa pe fo tanga luenga mai sini ia o to sirfia ia o lo titula yat ele tele sa utala no le ngalue ya sebe i te tonu mtanga luenga mo fa fale ya satu ya ma lo to finga lo to sirfia i le ngalue a sebe le fi na o sebe a wale aingo le tua le ngatai i Wollongong Sydney, Australia, Parramatta, Newcastle, and Canberra. Lau ilo umam tanga umani lima. Le tangata le ta auto tu i se tu lau puto e ta. O le upoe masani ona o pa longo tangata ne o seve pa ta fono seve fono tanga luenga Sydney. Si o le hoila auto toso lava le la au fele. Ai fai ngo fia mtaupu. Olea, tatu e whaina, pau ana tala tangata lea. Ele tele ase fina o sesi ase. O le se tangata na o tō sirfia. Oka se ole le toa tangata lea. Tau tia. La utan noa ni maa vaa, pa uso. A wao na alo ma se whanau. Ina ufua ia tau malisa e malanga mai Samoa. Matou le fale mo ia le e fionga le staulanga nei le telo matou le fale okka se au le le fale o tu e mafanau mana yo le fale ta e uma famalama le ini fai tu lowa pa mai le tala lo tamale o sebeta sala le fale to nungari o mo ari o mai ta fa na mai me mama se ba ye tu le fale le ni Charles me ni fa malama le ni fa tu pa tu so o le mena fa mai a te tu po e o mai ta o fale le le a uma tu ya tau malisa o mai ele sungali o le malai i mo fa tu nga tan ale kari se ka tu o i lo tau ai au afale tu ma no fale mala tamo se fa mai sefe o la ta me fa per sebe sa ni o le fale ta ale se tu lo o la o su e mai ni o lo te tonu sa fa e fa au o le malono to lu ngal venga na ma sa fa mai anna mai e sebe e fa ile se singali sala ole o le au ko la se sing o me se to fa i matalo ma ulu pa ia o fai balo filima nga ka o ka makoya ka o fa kwanga ma o fa kwanga me mo mau tau mulisa ko e am fai ka ilo penga yo ma ka longo ko anko ko anga ko ala se singal ba anga le ko mo mango hongo polisia so me sebe sala e fa fenga e loa le lofa malanga le le pua ili ka fanga pa ku sebe soli so ke ya o ke lo si o ke mala ma ke le kunga a ba ku la ukari a si le fungala le au le o fungala makango fie o le mangongi se kulo le sau fungala ai le ba ai kanga ke soifua le fa feanga maua fo ringa le fungala ma le mangongi le fungala a fe marka la se wa fa me fenga ka hu sala si karkalongo la kala mai o kalongo mau e ko le kalkalongo la kala ka va penga umala va le lofa malanga le ko se fa ko fo se ia si lo fo le ia oi e fa kanga fa ka va le si le sila kanga ka ia kio a le mea lofa le ko nga kio ma ka kia pai va lo fili man kanga wenga o ainga e kalesia
o winga pulanga o le lofa le kua ia ki o a le o fua mai. Me o mai ka whanga. O ave o le la, e mai le kua. O ave o le la, e se suru tunga la au. Ma on mangongi, ma o le maka ngofi. Ia maka o ea le malau kama. Ma yaso lea e lo malanga sau. Ma makarango le skofi. Na heri malanga mai. O wheko le lile o tau. Se ama ngolo ka maanga, whaila ia loksi kalango ki ai. Ke ia le vili mai o sebe. O kousi pia voi sebe kasi se aka ke wala ko kau pero ko ringa akar ka malo a o ka se leo kele kanka koa yo le loko kanka le ngala ukaria ko mai ka lo pauso o meu fai e ko se ole la no se rio ka nguka ka fainga malanga sa mo America la sebe ke lo risala o ko le fia ma ka lo piki man ma ka lo risa e ko sia mai wa ya ke le wa ngale ngal ka u Yo ko la ngarwe. Ave mai po ka pa fa ele vengi ngal wenga. Ele manga ola we fa le kongu le aso tau marisa. O fe ku uso va yo. Va kele lo fingalo. O le ngau piki marisa. O le ngau wenga maria. Ia o wangi fa ka malaka u. Maka wale yo ka inga. Mai ka la se bekia. Pa fi kaisa la le ko. Ala mo sa mo. Ngalo wa lokwa pa mai pa ala ka penga nga ma me mo sa mo la le usola la kama ang pa mai sa ka penga ya akong wa mo ka penga nga la o mama kanga pa prani no ma sebe o se kanga ka esse le osi ainga lava fo fa kanga kai ngole ainga lava fa kanga inga ka nar ko fa kai ngam kanga le afio mai la fai nisi foi kupu mai wo mai masang na fa fu fonga ka irang kan e vai aku lava le kula mai o le kai fonga ulong kong o kanga kangi ko lua o ke va ai kaula ia o sebe mala fai o ka inga ia ko lua ia kamari ia le kungu kamari o le karesia o kirkilo ia ma o baba ia ma o fia muri ai wa lu e se sanga ko lu le o sebe ba ve ke le ko ma lo le pa para ko Colombia americanka Colombia lo se sin mea ko ka ma lo sebe e musu e faile me len pa mai la ke pico po le au so fo le ko lu ai o Colombia ma se e se aso o menga ko ka ma e ke le so le por ko ngange fo po ma ko fo ya o la fai fai mal wale fai ba fai malu wa ku ma di al fai ke le fo yo le sao la fai il ma kongo fo inga mai i senior skali e ku la lo ya sebe ma wa fo il ko fa ma pa kanga sebe e ka inga in kanga luenga singi ia pa wa le sa lai ke manga kuanga le ma va nga le ka wa fo le e sa ma e sifo le nga ku ia la ku ke nga fa ngoi sa vai e mai e makunga le ngali kala fo wala wilo e la wa esa nginga fongonga o mama ua o fe ka ko au ka ai mai le u porque ngi lo nga fongo au o pole e kupu au fongo salai e kupu au fongo ola se maka ngalu nga kongo le wa pio me makala mai ako o mai masa pa pe fo en ngalua loko kele pe o le singa ngalo o le makale o sebe ka ko kele fa kasi lisa polo maya kopo mama ai mema ba nga ri deng fa ya nga fangua e yo suru nga kiki malo apenga kurang ale ka ke ba ko lisa o nga yesu nga kiki ka yo ko ngangi malo ko ainga ilmea sabari mai ai ro ko kama ya le ho ye piki o afa so sa ho piki ya ke fongi mai ya lo ke yo kila ya lo ko kele tau malisa o le sebe maria o lu le la ka ile ai ile nga ka ile ai nga ai ka ya fo kala le
A ka lofa tau marisa, polo, malo ainga, kopo malo ainga. Aua ngi kua ia kamare ainga. Aua. Manga kua leo poleng pa mai ia. E kopo a whangua. E pa mele pese rengo makungi. Mai mau au penga o kau. Au whea kule ai. A mai mau le so i fuarisa ma polo ma kopo ma la ai. Le mai mau. Kula i au kou. Kau awe au penga o kau wa lewa. Sola se vea ku kaku. Pafkai kere rawa lewa whionga. Tes kau lang. Masa mako a wangua. Sau marisa. Polo ma kopo. Mang kual ma vanga lea. Taila.